Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Тахана Делан Элчан, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, дахарх лаьцна дарс дар вай. ДоӀа дина дӀадолийр ду вай вешан дарс. БисмиллахӀ, алхьамдулиллахӀ, вассалату вассаламу Ӏала расулиллахӀи, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Цул тӀаьхьа вай дар тахана дарс Делан Элчан, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, дахарх лаьцна дуьйцуш. Вай фикъхӀу сират чохь хьожуш, цу чу а хьожуш, иштта Луълуъул Макнун аьлла жайна ду-кх фикъхӀ, то есть сират, Делан Элчан, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, дахар аьлла дуьйцуш, цу чуьра а дуьйцуш, чекхдовла хьовсур ду вай, шина жайна чуьра, делахь дуй хьуна алсам тидам беш фикъхӀу сиратан. Мабхьасу хамис аьлла тӀекхечира вай фикъхӀу сират чохь. وموقف قريش من الدعوة بعد الجهر بها. ТӀаккха Къурайши наха муьлха агӀо лаьцна хилла Делан Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Къурайша Делан Элчан, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, тайпана болу нах бу-кх уьш. Делан Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, даӀват гучудаккха долучу тӀаьхьа, оцу Къурайши наха муьлха агӀо лаьцна хилла хьовсийша тӀаккха дуй хьуна. كانت قريش تظن أن دعوة محمد صلى الله عليه وسلم كسائر الدعوات التي ظهرت في مكة. Делан Элчан, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, даӀват ду моьттина Къурайши нахана кхиболу нехан санна даӀват ду моьттина цара Меккахь болуш болчу кхиболу нехан санна. Цул тӀаьхьа, ثم لم تلبث أن انتهت وخبت. Кхечеран даӀваташ дола а дина дӀадаьлла хьо баха. ХӀунда даггара лелаш ца хилла, хӀунда муӀжизат ца хилла, хӀунда тӀаккха харцонна тӀехь хилла. مثل كلام زيد بن عمرو بن نفيل бохуш волу стеган къамел санна, وأمية بن أبي صلة бохуш верг санна, وقس بن ساعدة санна, وغيرهم، وغيرهم, уьш боцуш кхиболу нехан и даӀват сецна хилла хьуна. ولكن لما جهر الرسول صلى الله عليه وسلم بالدعوة, Делан Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, шен даӀват гучудеккхинчул тӀаьхьа, дин дӀакхайкхадан волавеллачул тӀаьхьа иза, وقام صلى الله عليه وسلم يتحدث عن الشرك وأهله. Делан Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, даӀват дечу хенахь иштта билгалдоккхуш хилла хьуна, ширках лаьцна дуьйцуш хилла хьуна цо, ширк деш болу наха лаьцна дуьйцуш хилла хьуна, ويبين حقائق الأصنام. Билгалдоккхуш хӀун хилла Делан Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, оцу цӀуйш дац, Дела воцчу кхечун деш долу Ӏибадат хилла цара, цӀуйш деш хилла цара, и цӀуйш шаьш деш долу Ӏибадат, и билгалдоккхуш а хилла хьуна Делан Элчано. وأنها لا تتجاوز أن تكون حجارة لا تملك لنفسها نفعا ولا ضرا، فضلا عن أن تنفع أو تضر غيرها. ХӀун бохуш хилла цо, Делан Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам? Шайгара пайда я зе а оцу тӀулгаш, оцу цӀуйш цара дина долу дика хила болу нах бу цхьаберш дуй хьуна, лаьцна дуй хьуна, цхьаберш дуй хьуна. Делахь и дика хила болу нах цу заманчохь цу наха дуй хьуна, лаьцна болу нах цхьана заманчохь, масалан, и цӀуйш разный хилла, ткъа дика берш хилла, вон берш хилла, хӀинца тахана муха лоцур бу дуй хьуна, дика берш, вон берш дуй хьуна, церан портреташ дӀа а детта дуй хьуна, дика валахь, вон валахь дуй хьуна. Иштта шайна делой лоций дуй хьуна, цхьаболчара оцу портреташах дуй хьуна. وقال صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано билгалдаьккхаш аьлла, цундела ширк хӀун ду аьлла, и ширк деш болу ахӀл муьлш бу аьлла, цӀуйш уьш муьлш бу баккъала и цӀуйш аьлла билгалдоккхуш. وأنها لا تتجاوز, дехьа долуш дац хьуна церан, хӀун, أن تكون حجارة, тӀулг хилар бен кхин хӀумма дац иза бохуш хилла цо цаьрга. لا تملك لنفسها شيئا, шаьш шайн догӀмашна догӀма долуш дац и тӀулгаш. Пайда луш дац уьш, я шайна дуй хьуна зе деш дац уьш. Шен пайда бина, я зе дина, цхьа а хӀума ца доккху цо, тӀулг бу-кх иза. عن أن تنفع أو تضر, я зе дан, пайда бан кхечунна йиш йолуш дац уьш. غيرها, иштта кхечунна. لما وقف صلى الله عليه وسلم هذا الموقف أدركت قريش أن هذه الدعوة ليست كسابقاتها. ТӀаккха Къурайш дуьйна дӀахӀиттичахьа, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу могӀане гӀоьттичахьа, оцу даӀват тӀехь хилчахьа, Къурайшин гина кхунна хӀинца, хӀинца яра даӀват дуй, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, деш долу даӀват, тера доций хиъна кхунна Къурайшна хьалха дӀабахана болу, вай хӀинццехь бийцина болу Къис бин СаӀидай, Умайяй, тӀаккха Зайд бин Ӏамр бин Нуфайлай, церан даӀватах тера дац кхунна иза. ТӀаккха, من الدعوات التي يتحدث أصحابها عن الأديان, шайн динаш дуьйцуш дуй хьуна, церан даӀватах тера дац. وإنما دعوة بدأت تدخل كل منزل. Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, даӀват цо нах дине кхайкхара, и хӀора хӀусам чу кхочуш ду иза. Тахана иза хуьлуш ду, цундела паника бевлла. Паника бевлла цхьаберш дуй хьуна, цхьаболу махкашкахь дуй хьуна. ДаӀват хӀора дин чу кхочуш ду, алхьамдулиллахӀ, яра шайтӀанаш дуй хьуна дуьхьал довларх, Делан дин хӀора хӀусам чу кхочуш ду. ТӀаккха يسري أثرها كما يسري الماء في أغصان الشجر. ТӀаккха цуьнан асар дуй хьуна кхочуш ду хьуна баха, хи ма кхаччара дуй хьуна диттан генаш чу. Диттан генаш чу хи муха кхочуш ду? Деккъа хи ма дац и цу чохь дерг, тӀунал ю-кх цу чохь ерг. Иза тӀаккха дуй хьуна беццара хиларца и диттан генаш дуй хьуна, иштта дуй хьуна хи дӀакхочу, иштта даӀват ду дӀакхочуш. Цхьаболчара бусалба дин тӀеоьцу, цхьаболчара букъ туху, керстанал до, цхьаберш дуьхьал бовлу шайн мостагӀалла хьан гучудаккха буьйлу. قامت قريش, тӀаккха къурайши нах, иштта бусалба бу бохуш болу нахаха мунепикъ нах дуьхьал бовли, хӀокху Делан динан, хӀокху Делан шариӀатан, Дела цхьаъ варна дуьхьал бовли, царах мунепикъ буй гучубовлу нахана. ТӀаккха قامت قريش, цундела Ӏеламнаха билгалдаккха деза, мунепикъаш муьлш бу аьлла билгалдуьйцуш, вай дӀадахана долу дарс дара шуна, хӀинца селхана хилла дарс дара, мунепикъех сифаташ дуьйцуш. ТӀаккха вай просто перечислить дина гӀазкхийн маттахь, оьрсийн маттахь, 30 сов дуй хьуна сифат ду. Цу чохь ладугӀур ду аша. ТӀаккха вуьшта тӀедогӀуш долу дарсашкахь более подробно дуьйцур ду вай. قامت قريش, къурайши бара-кх хьуна боху, لأنها أدركت معنى الألوهية. Кхеташ бара-кх хьуна боху уьш АллахӀан лолдар бохург хӀун ду аьлла. Айя, АллахӀ ву аьлла тешаш хилча бусалба хуьлуш вац. АллахӀ кхуллуш верг, тӀаккха шен афӀалашкахь, олу цунах, шен белхашкахь АллахӀ цхьаъ ву аьлла рубубиятца тешаш хилча бусалба хуьлуш вац, и хӀинца а дуй хьуна. ТӀаккха АллахӀ цӀерашца, сифаташца цхьаъ ву, цунах тера цхьа а хӀума дац аьлча, хӀетте а бусалба хуьлуш вац, и хӀинца а дуй хьуна, кхоъ тавхьид дуй хьуна, чӀагӀйича а шен даг чохь цо. Цо хӀун ала дезаш ду ша бусалба хила лууш волчо? ХӀун дан дезаш ду цо? ТӀаккха тавхьидул улухӀийя бохуш дерг дуй хӀинца кхуза хьахош дерг, маънал улухӀийя. АллахӀан лолдар и тешаш хилар ца тоьа, хӀинца бусалба хуьлуш вац иза, маттаца ала дезаш ву иза, дагаца тешаш, маттаца олуш, Ӏамал еш ву иза, ламаз дӀадоладан дезаш ву бусалба нахаца. ТӀаккха и АллахӀан лолдар маттаца дӀаала дезаш ву иза, Ӏамал еш ву, уггар хьалхара Ӏамал хӀун ю? Ламаз ду-кх бусалба нехан. ТӀаккха لأنها أدركت معنى الألوهية. Къурайши нах кхета ма кхетта улухӀийя бохург хӀун ду, АллахӀан лолдар. Дела ву аьлла тешаш хилча, АллахӀ цхьаъ ву аларх шен белхашкахь, я АллахӀах тера цхьа а вац цуьнан цӀерашкахь, сифаташкахь алар, бусалба хуьлуш ма вац и хӀинца а. Я цо АллахӀан лол дан деза аларх, ламаз, марха, закат, хьаьж АллахӀан цо дан деза аларх, бусалба хуьлуш вац иза, цуьнан даг чохь и дацахь, цуьнан маттахь шахӀадат дацахь, цо ламаз деш дӀадолуш дацахь цо иза. فكانت أول خطوة, тӀаккха кхузахь хӀун боху, التي يدعو إليها محمد صلى الله عليه وسلم. Делан элча вара боху оцу даӀватанга и нах кхойкхуш. Делан элча хилла-кх, Дела цхьаъ ве бохуш, шу тешаш хилча цунах Дела ву аьлла. А мушрик нах тешаш ма хилли, АллахӀ шен белхашкахь цхьаъ ву аьлла. АллахӀ шен белхашкахь цхьаъ ву аьлла, шен цӀерашца цхьаъ ву аьлла, тешаш хилла уьш. Но делахь дуй хьуна, лолдар дуй Дела воцчу кхечун дуй хьуна, и дуьтуш ца хилла-кх цара. ПаргӀатбевллачехь дуй хьуна, Дела воцчу кхечун лол деш хилла цара, халонехь болчу хенахь, Далла цхьанна Ӏибадат деш, АллахӀе цхьанниг доьхуш хилла цара. فكانت أول خطوة سلكتها هي التحدث إلى عمه أبي طالب. ТӀаккха уггаре хьалха шаг хӀун ю цара, ког хӀун бу цара баьккхинарг оцу къурайши наха, оцу мушрик наха? Делан элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, деваша волчу бахана хилла-кх уьш. Деваша волу дела цуьнан Ӏуналла деш ву, и ларвеш, и кхиънарг деваша волу дела. Цо ладугӀуш долу дела шен девешига дуй хьуна. ТӀаккха кхузахь Луълуъул Макнун чохь ду кхуза дуьйцуш, وفد قريش إلى طالب. وفد قريش إلى أبي طالب. ТӀаккха вафд бохург делегаци ю-кх иза. И къурайши нехан, и керста нехан дуй делегаци Абу ТӀалиб волчу яхана хилла-кх аьлла, Луълуъул Макнун чохь ду шуна, следить деш волчунна кхетийта а боху вай. ТӀаккха للسعي للإيقاف عن سب آلهتهم وتضليل آبائهم. ХӀун дан гӀерташ бара уьш, бахана уьш Делан элчан деваша волчу Абу ТӀалиб волчуьнга, хӀун дан гӀерташ бу уьш сацо Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, عن سب آلهتهم. Церан делошна дуй хӀума олуш ву иза баха. Цара мушрик наха шайн делошна хӀума олуш ву баха. ХӀума олуш вац иза. Дерг дуй хьуна довзуьйтуш ву иза. وتضليل آبائهم. Шайн дайш тилабелла боху цо бохуш. Шайн дайш тилабелла хилла-кх аша хьадийцарехь. Дела воцчу кхечун Ӏибадат ма де аьлчахьа, ахьа хьадийцарехь тхан дайш тилабелла-кх олий дӀабуьллу уьш. Оцу къурайши мазхӀаб тӀехь ма гӀо дуй хьуна бусалба нах. Бусалба нахе бахош шаьш бусалба бу бохучаьрга. Ца хууш лелийнарг Ӏаддита, хаар тӀера дуьйна дӀадолало ду. Хаар тӀера дӀадоладан дезаш ду яра дин. Ца хууш дан дезаш дац яра Ӏибадат ду хьуна. АллахӀан лолла дечу хенахь хаа хууш дан дезаш ду и, шена ца хуург ца лелош. ТӀаккха عن سب آلهتهم, тӀаккха шайн делош хӀума олуш ву бахаш хилла церан Мухьаммад-пайхамар. وتضليل آبائهم, шайн дайш тилбелла хилла-кх цо хьадийцарехь, и делой лаьцна Ӏибадат дина болу. قال Зухричо боху, وابن إسحاق а аьлла: فلما بادى رسول الله صلى الله عليه وسلم قومه بالإسلام وصدع به كما أمر الله لم يبعد منه قومه ولم يردوا عليه حتى ذكر آلهتهم وعابها. ТӀаккха Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта дӀаволавеллачу хенахь, цуьнан къамо шен къоме бусалба дине кхойкхуш хилла цо, дӀакхайкхадеш хилла цо, وصدع به, оцу даӀватца, исламца дуй хьуна, кхайкхадеш хилла цо иза, كما أمر الله, АллахӀа омар ма-дарра терра дуй хьуна. Ширк Ӏаддита, Дела воцчу кхечунна деш долу Ӏибадат Ӏаддита, керстаналла Ӏаддита дуй хьуна, аьлла дӀаволавелла иза. ТӀаккха Дела воцчу кхечунна деш долу Ӏибадаташ цӀуйшца пайда ца бахьа аьлла. ТӀаккха я зе деш дац уьш, я шуна а, я шайна а дуй хьуна. ТӀаккха цуьнан къомо хӀун дина, ولم يردوا عليه. Цуьнан духа ца тоьхна, опровержение ца йина цара, как научное опровержение мо я ца йина, حتى ذكر آلهتهم, цо церан деле хьахийна-кх. وعابها, тӀаккха аьлла-кх цо, Ӏаба бохург ду, порицание йина-кх цо цигахь, недостаток ю аьлла. Хьекъало тӀеоьцуш хӀума дац дуй хьуна, шайна пайда бахьаш яц уьш, я зе деш яц уьш, я нахана а яц уьш, иштта. ТӀаккха قال Ӏиткъи бохучо баха, وكان ذلك سنة 4, 4-гӀа шо дара-кх хьуна баха иза цо и къамел динчу хенахь Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, нубувватера. ТӀаккха 4-гӀа шо кхайкхадан волавелла иза. فلما فعل ذلك أعظموه وناكروه. Доккха кхетта-кх хьуна царна боху Делан Элчано и инкарло дан долаллачохь. Инкарло доккха дан болабелла уьш. وأجمعوا خلافه وعداوته. ТӀаккха вовшах барт бина цара Делан Элчанна дуьхьал бовла беза вай аьлла, мостагӀалла дӀакхайкхадеш. إلا من عصم الله تعالى منهم بالإسلام. Делахь царах кӀелхьарваьлла воцург бусалба дин тӀе а эцна. Тахана муха бу цхьаберш дуй хьуна, Москвахь маьждиг ца дойтуш дуьхьал бовлуш, тӀаккха Англехь дуьхьал бевр бу уьш, Европехь бевр бу уьш, кхечанхьа бевр бу уьш, бусалба динна тӀаккха дуьхьал бовлу уьш дуй хьуна. ТӀаккха وهم قليل مستخفون, уьш кӀеззиг бу-кх хьуна боху цу заман чохь, гӀийла а хилла бусалба нах, кӀеззиг а хилла, къайлабевлла а хилла. وحدب على رسول الله صلى الله عليه وسلم عمه أبو طالب. ТӀаккха Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дукха вай, цуьнан склоняться деш, цунна тӀетуьйсуш дуй хьуна хилла, цуьнан деваша, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дукха везаш хилла-кх цуьнан шен вешин кӀант. فمنعه وقام دونه ومضى رسول الله صلى الله عليه وسلم على أمر الله مظهرا لأمره لا يرد شيئا. ТӀаккха Абу ТӀалибс хӀун деш хилла? Юхатухуш, духатухуш и нах хилла-кх цо. И ларвеш хилла-кх цо. وقام دونه. Иштта Делан Элча тӀаккха дӀавахана-кх хьуна Дала бохуш долу омар тӀехь. Мушрик саги тхов олу цунах, защита олу цунах, ларвар олу цунах. Мушрик волуш Абу ТӀалиба, цо и ларвеш хилла, цуьнан деваша хилла иза. ГӀийла волчу хенахь Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Гойтуш хӀун ду вай, вай шарӀо, Делан Элчан дахаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бусалба нах гӀийла болчу хенахь, Ӏедале волуш, тешаме волуш волла, Ӏедале а волуш, тешаме а волуш, мушрик валахь, кафир валахь, цуьнан защити кӀел ваха йиш юй, цуьнан защити мегар ду баха. ТӀаьххьара дуьйцур ду вай пайда оьцучу хенахь кхунах. ТӀаккха لا يرد شيئا، فلما رأت قريش أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يعتبهم من شيء أنكروه عليه من فراقهم وعيب آلهتهم. ТӀаккха فلما رأت قريش, Къурайшин гинчу хенахь, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, соцуш ца хилла. ТӀаккха цара дуй хьуна, цуьнан еш йолу порицание сацуш ца хилла-кх, من شيء أنكروه, цара цуьнан деш долу инкарло сацуш ца хилла-кх иза. ТӀаккха من فراقهم وعيب آلهتهم. Цо дуй хьуна дӀакъастар а, кхиболу бусалба нах дӀакъастабар а, цо церан делойш дуй хьуна сакхт долуш бу бахар а, бистхуьлуш бац церан делой. ТӀаккха цхьаверг ваха а воьдий, кашшиг орца деха волу-кх, велла сагиг орца деха волу-кх, и дика саг ву олий. ТӀаккха хӀинца вай а олу иштта дуй хьуна, белла нахиг хуьлийла иза дуй хьуна, боцуш болу вайна хьалха дуьйна Ӏийса-пайхамар хуьлийла иза, орца вала Ӏийса-пайхамар баьхча муха хир дара дуьйхьуна? Пайхамариг доьхуш ву со бохуш, дийна ву бохуш. И хьуна хьалха ма вац иза дуьйхьуна, хьуна хезаш ма вац иза дуьйхьуна. И АллахӀан сифат ма ду дуьйхьуна, АллахӀан цӀе а ма ю дуьйхьуна, Ас-СамиӀ аьлла. Массо а хӀума хезаш верг ву аьлла. Массо а хӀума хууш верг ву аьлла, Ал-Ӏалим аьлла дуьйхьуна. Бехк ма биллаш толкъ яккха. ТӀаккха цул тӀаьхьа дуй хьуна, Беллачаьрга деха, и массо а хӀума хезаш ма вац и велларг. ХӀа, оха цуьнах Дела веш ма ваций олий дӀабуьйлало, ца гӀоаг дийца, адам Ӏеха деш бу шуна. Шаьш Ӏеха ма дайта, АллахӀиг цхьаьнниг кхайкха, АллахӀ оьгӀаз воьду аьлла Делан Элчан хьадис ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шега а ца доьхуш, кхечуьнга доьхуш волчунна. ТӀаккха вай дуьйцург орца дехар дан а дац шуна вай дуьйцуш. Просто любой масъалат хьанал дерг даже. АллахӀ шега деха боху. ورأوا أن عمه أبا طالب قد حدب عليه. ТӀаккха гина-кх хьуна цуьнан баха, царна, къурайшин нахана, Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀетийжаш хилла-кх цуьнан деваша, церан динехь и волушшехь, Делан Элча ларвеш цуьнан тӀетийжаш хилла иза. وقام دونه, ларвеш хилла-кх цара цуьнах дуьйна. ولم يسلمه لهم, мушрик волушшехь, цуьнан девашо, тахана мел девежий бусалба бу шаьш бохуш болу, шайн саг вахкийча бу уьш. Тахана шаьш бусалба бу бохуш болу девежарий, хьовса Абу ТӀалибиг, къонах хилла чекхваьлла шуна иза. Мушрик волушшехь, ша цара вена кхоьруш а волушшехь, делахь дуй хьуна, яхь дӀа ца елла цо. ТӀаккха мел къонах хилла ду иза, Дала къонахалла лойла-кх массо а бусалбачу наха. ТӀаккха кхузахь вайн гуш дерг хӀун ду хӀинца? ولم يسلمه لهم, дӀа а ца велла цо цаьрга иза. Хьалавоьхуш волушшехь, таӀзар дан, розыске велча муха хир дан дуй хьуна, шен чохь къайлаваьлча саг дуй хьуна дӀавелча ду. مشى رجال من أشرافهم إلى أبي طالب. ТӀаккха юханехьа ашрафаш муьлш бу, выдающиеся нах дуй хьуна, уггаре коьрта нах церан ду. Уьш бахана Абу ТӀалиб волчу: يا أبا طالب، إن ابن أخيك قد سب آلهتنا. Тхан делошна хӀума аьлла-кх, баха цо. Цара дуй хьуна, къурайшин наха баха Абу ТӀалибга, тхан делошна тӀехь дуьйцуш ву иза, баха. وعاب ديننا, тхан дин дуй хьуна, иштта недостаток йолуш ду дуьйхьуна, сакхте ду аьлла. وسفه أحلامنا, тхан хьекъалш эшна ду, баха цо. وضلل آباءنا, тхан дайш тилабелла, боху цо. Мел тера ду дохуш дуй хьуна, لا حول ولا قوة إلا بالله, ахь адамиг Дела цхьаъ ве аьлча, дита аьлча, ширк а, бидӀат, хьарам дерг Ӏад дита аьлча. فإما أن تكفه, Ӏад сацавойла ахь иза, баха, وإما أن تخلي بيننا وبينه, я тхуна вита иза, баха, тхуна юккъе дӀавала дуй хьуна. Шайн динехь верг хьовсийша цара мел чӀогӀа ларво, мел чӀогӀа дуй хьуна уважение ю церан. فإنك على مثل ما نحن عليه من خلافه فنكفيكه. Оха цуьнца дерг чекхдоккхур ду, хьо тхан динехь ма ву дуй хьуна, боху цо. Боху оцу къурайшин наха цуьнга. فقال لهم أبو طالب, боху, قولا رقيقا, кӀеда дош аьлла цо цаьрга. وردهم ردا جميلا فانصرفوا عنه. Хаза дош аьлла, кӀеда дош аьлла, опровержение йина цара бохучарна, тӀаккха дӀабахийтина цо уьш. ХӀинца кхузахь, делахь ду, Луълуъул Макнун бохуш долу жайни чохь алсам даладо мавкъиф Валид бин МугӀира, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу заман чохь даӀват дан волавелла, Хьаджи бохуш болу нах, хӀокху Луълуъул Макнун бохуш долу жайни чохь дуьйцуш ду иза. Цуьнан деваша Абу ЛахӀаб дуй хьуна хӀун деш хилла? Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, даӀват дина динчехь, иза а, кхиболу мушрик нах а, кхуза цӀераш царна перечислять беш бу уьш ду. Цо даӀват дина динчехь, цуьнан тӀаьхьа хьелаелаш, хӀан, и хьеравелла ву шуна, и лар тӀехь вац шуна, цо бохург къобал ма делаш бохуш, иштта хӀокху чохь комментарийш язйо-кх вайна YouTube чохь а, цхьаболчара Instagram чохь а, цхьаболчара жалобаш язъеш а, каналаш дӀакъуьйлуьйтуш а, амма кхиберш дуй хьуна Ӏад Ӏаш бу, лайк йиллина а, я комментарий йиллина а, дин ца даржош а вайна, вай вовшах дойуш хилчахь, вай вовшах тешаме хилчахь. Вуьш шайн болх беш бу, сектанташ а, шайтӀан некъа тӀехь болуш болу нах а шайн болх беш бу, амма дуй хьуна бусалба нах а шайн бан безаш болу болх беш бац. Бусалба нах даӀват дар тӀехь ма ду вайна. Хьоьга ма ца боху ас аравале даӀват де, даӀват деш хьайна теша ма ву аьлла хеташ долчун къамел дӀакхетаде оцу нахана, балабе уьш дине, кхетабе уьш динехь, гена багӀа уьш ширках, куфрах дуй хьуна, гена багӀа уьш. ТӀаккха кхузахь дуй хьуна мавкъиф Валид бин МугӀира а хилла кхунна шен заман чохь, Хьакимс Мустадрак чохь далийна ду, Ибн Ӏаббасигара ду хӀара хьадис. فقرأ عليه القرآن, Делан Элчано царна Къуръан дешначу хенахь, فكأنه رق له, дог кӀадделлера хьуна цуьнан баха. فبلغ ذلك أبا جهل, Абу ЖахӀлига дӀакхаьчна хьуна и хабар. Гуш дуй шуна? فأتاه فقال: يا عم, элира цо боху, хӀай Ӏам, хӀай деваша, элира. إن قومك يرون أن يجمعوا لك مالا. Хьуна даьхни гулдан де гӀерташ бу хьуна хьан къам хьуна. قال: لم, хӀунда? قال: ليعطوك. Хьуна дала гӀерташ бу-кх и даьхни. فإنك أتيت محمدا, хьо Мухьаммад волчуьнга вахана. قال: قد علمت قريش أني من أكثرها مالا. Къурайшин ма хаьа ша Абу ЖахӀало боху, ша дукха ахча долчарах а ма ву, فقل فيه قولا يبلغ قومك أنك منكر له. Хьан алахь дош дуй хьуна, хьан къомига дӀакхочур долуш, хьо пайхамарс бохуш долу, Мухьаммад бохуш долу даӀватан дуьхьа дуьхьал ву, инкарло деш ву аьлла. ТӀаккха: لو أنك كاره له. قال: وماذا أقول؟ ХӀун ала деза ас аьлла? Боху оцу Валид бин МугӀирас: فوالله ما فيكم رجل أعلم بالأشعار مني. Соьл дукха шиӀраш йойуш саг ма вац шуна юккъехь. ولا أعلم برجزه. Иштта поэманаш а, وقصيده مني. Иштта поэманаш а, кхидолу дешнаш а шел дукха хууш саг ма вац шух аьлла. Иштта цуьнан дешнаш дукха кхузахь далош дуй хьуна, дех ду. Оцу ала гӀертарг хӀун ду вай? Абу ЖахӀл дуьхьал ваьлла хилла-кх, и кхиболу нах а дуьхьал бевлла хилла, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, даржош долу даӀватана болх беш хилла цара. Делан Элчано хӀокху меттехь дийциний Дела цхьаъ варх лаьцна. Цара цуьнан тӀаьххье дуй хьуна, иза шайн боьхалла яржош хилла дальше. Иштта тахана ду, Медина агӀор ду. Хьо даӀватиг, урокиг ладоьгӀчехь, юха ван хьо кхечу хӀуманийн, масалан, ду, ладогӀа хьо волавелчахь, хьан дог талха долало. ТӀаккха кхузахь иштта ду: تشاور قريش لصد حجاجهم عن استماع الدعوة. ХӀокху Луълуъул Макнун бохуш долу жайни чохь боху, Къурайши нахана юккъехь совет хилла-кх, бусалба нахана юккъехь тахана йоцуш йолу совет. Бусалба нахана юккъехь йоцуш йолу шура олу цунах Ӏаьрбийн маттахь, кхеташхо ца хилла бусалба нехан. ХӀинца хьалха дуй хьуна Къурайши хилла йолу, пайхамарий, асхьабаший хилла кхеташо. ТӀаккха Къурайши нах вовшах а кхетта, хӀун Ӏалашо хилла церан, хьаьж цӀа бехкан болу нахе дуй хьуна даӀватиг ла ца догӀийта, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, деш волу. Иштта хьайогӀуш и тема ю, юха иштта къасида аьлла Абу ТӀалибас еха йолуш йолу шен дешнаш аьлла хилла цо. ТӀаккха: ما نزل بشأن أم مكتوم, иштта Умм Мактум хьокъехь лаьцна доьссина аяташ хилла. Умм Мактум мила ву? БӀаьрса доцуш волу саг ву. ТӀаккха Ӏабаса бохуш долу сурат дуй, цу чуьра дуй хьуна аяташ доьссина хилла, хьалхара аят тӀе дуьйна дахьа, 11 долу аят тӀе кхаччалца, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, даӀват дечу хенахь, тӀаккха Умм Мактумана тӀебехкина хилла Делан Элчанна баккхий болчарах, оцу къурайшех гергара болуш болу Валид бин МугӀира ва Ӏутба ва Шайба ибн РабиӀа, РабиӀан ши кӀант ву-кх и шиъ. ТӀаккха царна даӀват деш, царна внимание бахьана долуш, АллахӀа тӀаккха Умм Мактума а витина, тӀаккха царна ахь внимание хӀунда дина аьлла, бехк баьккхина Делан Элчанегара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, عبس وتولى أن جاءه الأعمى аьлла. Бехк баьккхина, хӀунда аьлча Делан Элчанна лууш дерг уьш дине бахар ду, кху хьадисгахь, кху дахарангахь Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадуьйцуш дерг хӀун ду? Пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Умм Мактум хӀинца бусалба динах кхеташ ву, вай бусалба ваша ву, хӀинца хӀара тешаме ву, хӀинца хӀокхо, хӀокхуьнан вайх лаьцна, бусалба динах лаьцна, пайхамарах лаьцна, хьалхаваьлла шен имамах лаьцна дика дерг моьттуш ву-кх хӀара аьлла, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, даӀват де тӀевирзина хилла. Делахь а цуьнан лууш ца хилла-кх ша а витина, цуьнан тӀеверза, то есть царна и тӀеверзийла Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ша а витина, царна тӀеверзийла Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, лууш ца хилла. Делан Элча дукха везаш хилла царна. И новкъа деана хилла-кх Умм Мактумана, цу хьокъехь лаьцна Делан Элчанга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аяташ доьссина, бехк боккхуш АллахӀа. ТӀаккха иштта и дийцар доцца чекхвели, и дийца а дийцина. ТӀаккха: إني لأعطي الرجل وغيره أحب إلي منه خشية أن يكبه الله في النار аьлла, кхуза цхьа хьадис ду, делахь дуй хьуна. Имам Къуртубис даладо кхузахь: تأليف هؤلاء الكفار, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, керста наха бусалба дин тӀе оза бахьа хилла, ثقة بما كان في قلبه, оцу Умму Мактумин даг чохь дерг дуй, Ибн Умму Мактумин даг чохь дерг, цунах тешаш, цуьнан ийманах тешаш, كما قال صلى الله عليه وسلم في الحديث المتفق عليه, Делан Элчано хьадисангахь ма-аллара, барт хилла ду иза Бухари, Муслима юккъехь ду. إني لأعطي الرجل وغيره, ша ма ло аьлла цо, сагана, кхечунна, أحب إلي منه. ТӀаккха أحب إلي, суна дукха везаш цул а, خشية أن يكبه الله في النار. ТӀаккха кхоьруш ма ву ша боху, иза чу вигийла АллахӀа жоьжахати чу. ТӀаккха и хӀунда дина хилла цо, вай ма-аллара, уьш ша кӀелхьарбаха жоьжахатех хилла Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, но а гӀуллакх ца хилла, тӀаккха Умму Мактумана халахетар нисделла цигахь. بارك الله فيكم. Кхузахь хӀинца пайда хьаоьцур бу вай цу дийцарехь. نقف عند هذا المقطع من السيرة النبوية الذي يمثل بداية المواجهة بين الرسول صلى الله عليه وسلم وكفار من قريش. Кхузахь совцур ду вай, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаккха хӀокхуьнга пайда хьаэца беза вай кху дийцарх дуьйхьна. Цо даӀват дӀадолочу хенахь, иза куффару Къурайш керстанахана дуьхьал хӀоьттинчу хенахь, хӀун билгалонаш ю хӀинца, хӀун пайдаш бу кхузахь боху. Хьалхара дерг боху, أن قريشا في بداية سالمت رسول صلى الله عليه وسلم. Делан Элчанца царна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, маьрша хилла хьуна Къурайши нах. Дуьхьал ца бевлла, ولم تتعرض له. Делахь дуьйна хӀун хилла? لما تحدث عن الإلهية والتوحيد. Цо Дела цхьаъ варх лаьцна дийцинчу хенахь, АллахӀан цхьанний де аьлла лол дуьйна дийцинчу хенахь, цу меттиг дуй хьуна маьрша хилар кхоьссина дахийтина хьуна цара. ونبذ كل ما يخالف ذلك هنا. Кхоьссина дахийтина хьуна цара шайна хилпало еш хилар бахьана долуш. برزت المواجهة, цу меттиг гучудаьлла хьуна церан мостагӀалла. لما نال من معبوداتهم عرفوا معنى دعوته. ТӀаккха цо церан делой бийцинчу хенахь, цо церан делой бийцинчу хенахь, цу меттиг дуй хьуна царна хиъна хьуна Делан Элчан даӀват хӀун ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. وأدركوا أن هذا الدين يعني أولا التوحيد. Кхетта хьуна уьш боху, хӀара динна уггаре хьалха болуш болу бух хӀокху динанна хӀун ду хьуна аьлча, Дера ду, Дела цхьаъ вар дуй хьуна, лолдар АллахӀан цхьанний, قبل كل شيء, массо а хӀуманал хьалха ду. وأنه يقتضي أن القلب يتجه إلى الله والجوارح تتجه إلى الله وحده لا شريك له. فهم فهموا الدين وعارضوا، وللأسف أننا نجد في الأمة الإسلامية من لم يفهم بعد معنى هذا الدين، فهو يشهد أن لا إله إلا الله صباحا ومساء، ومع ذلك цхьаберш бу кхунна боху динехь дуй хьуна, цхьаберш бу кхунна, أنه يقتضي القلب يتجه إلى الله والجوارح تتجه إلى الله. Цхьаберш бу кхунна боху, бехк ма биллаш, кхуза биц ца дина аса. وأنه يقتضي القلب أن يتجه إلى الله. Оьшуш дерг хӀун ду боху кхуза, дог дерзар ду кхунна боху АллахӀига. والجوارح, дегӀан меженаш а, تتجه إلى الله, АллахӀига ерзал. Ша цхьаннийга АллахӀига, وحده لا شريك له, шеца накъост воцуш волу. فهم فهموا الدين وعارضوه. Уьш кхетта кхунна боху къурайши нах, цундела дуьхьал бевлла кхунна. Кхетта а кхетий, и нах дуй хьуна дин дуьхьал бовла хьуна уьш. وللأسف أننا نجد في الأمة الإسلامية, тахана хӀун го вайн боху, من لم يفهم بعد معنى هذا الدين. Цхьаверг кхеташ вац кхунна динан маьӀна. ШахӀадат дала до кхунна цо боху Ӏуьйранна а, суьйранна а. Делахь дуй хьуна, каш гонда, ширкаш гонда хьийзаш хуьлу кхунна боху. يتوسل بولي, я дуй хьуна цхьа дика стагиг кхулани, Далла дуьхьал воьдуш ву ша бохуш. أو يدعو غير الله, я Дела воцчу кхечуьнга кхойкхуш, أو يرجو أو يخاف غير الله سبحانه وتعالى. Я надежда олу цунах, сатийсар дуй хьуна, цхьана сагера, велла волу саг хуьлийла иза, АллахӀ воцчу кхечунна سبحانه وتعالى волуш волчу. قوله, цуьнан дош дуьхьал догӀуш ду хьуна цо дуьйцуш долу дешнаш дуй, لا إله إلا الله. قوله يتناقض مع فعله, цо лелош долчунца дуьхьал ду хьуна цуьнан дош боху. ولو قيل له إن كفار قريش, цуьнга аьлча боху, керстанах, къурайши наха, уьш أعرف منك, хьол дика хууш ма бу аьлла. فقد أدركوا معنى لا إله إلا الله. وأنت بعد لم تدرك معناها لنفر أشد نفور. ТӀаккха делахь дуй хьуна, فقد أدركوا, къурайши нах кхетта-кх لا إله إلا الله бохуш долу дешна. Кхеташ хила тӀекхуьуш хилла уьш. Делахь дуй хьуна, цхьаболу нах кхеташ бац кхунна. ХӀара пайдаш а буьйцуш юха дуьйцур ду вай, Дала мукъалахь, кху тӀехь тоуьйтур ду вай. 30 минот елла. Юха хӀара пайдаш а буьйцуш, Дала мукъалахь, юха дарсангахь дуьйцур ду вай.